un seul Dieu dans la Bible et Dieu seul. Deutéronome, chapitre 4, verset 35. C'est le Seigneur qui est Dieu. Il n'y a pas d'autre Dieu que lui. Deutéronome, chapitre 4, verset 39. C'est le Seigneur qui est Dieu. En haut dans le ciel et en bas sur la terre, il n'y en a pas d'autre. Deutéronome, chapitre 6, verset 4. Le Seigneur notre Dieu est le Seigneur un. Deutéronome, chapitre 32, verset 39. C'est moi, rien que moi, sans aucun Dieu auprès de moi. De Samuel, chapitre 7, verset 22. Tu es grand, Seigneur Dieu. Tu es sans pareil. Et il n'y a point de Dieu, toi excepté. 1 Kings, chapitre 8, verset 60. Tout le peuple de la terre sache que c'est le Seigneur qui est Dieu. Il n'y en a pas d'autre. De King, chapitre 19, verset 15. Tu es le seul Dieu de tous les royaumes de la terre, que c'est toi qui as fait les cieux, le ciel et la terre. Esaïe, chapitre 37, verset 20. Tous les royaumes de la terre sauront que toi seul, tu es le Seigneur. Esaïe, chapitre 43, verset 10. Avant moi ne fut forme aucun Dieu, et après moi il n'en existera pas. Esaïe 43, verset 11. C'est moi qui suis le Seigneur, en dehors de moi, pas le Sauveur. Esaïe chapitre 44, verset 6. C'est moi les premiers et c'est moi les derniers, en dehors de moi, pas de Dieu. Esaïe 44, verset 8. Il n'y a un Dieu. Y a-t-il un Dieu en dehors de moi? Assurément, il n'existe aucun rocher, donc je n'aurai pas connaissance. Esaïe 45, verset 5. C'est moi qui suis le Seigneur. Il n'y en a pas d'autre, moi excepté, nul n'est Dieu. Esaïe 45, verset 22. Quand c'est moi qui suis Dieu, il n'y en a pas d'autre. Esaïe, chapitre 46, verset 9. Oui, c'est moi qui suis Dieu. Il n'y en a pas d'autre Dieu. Il n'y a que du néant en comparaison de moi. Osée, chapitre 13, verset 4. Et moi excepté, tu ne connais pas de Dieu. Et de sauver, il n'y en a pas sauf moi. Joël, 10, verset 27. Et que je suis le Seigneur, votre Dieu. Il n'y en a pas d'autre. Zacharie 14, verset 9. Alors le Seigneur se montrera les rois de toute la terre. En ces jours-là, le Seigneur sera unique et son nom unique. Psaume 86, verset 10. Quand tu es grand, tu fais des miracles. Tu es Dieu, toi seul. Marc 12, 29, 32. Jésus répondit. Le premier c'est, écoute Israël, le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Tu as dit, il est vrai, il est unique et il n'y a pas d'autre que lui. Si vous lisez les versets mentionnés complètement dans la Bible ou des versets avant ou des versets après dans n'importe quelle traduction, vous trouverez toujours qu'il n'y a qu'un seul Dieu. Nous ne pouvons pas exposer toutes les preuves de la Bible dans quelques minutes, mais il y a trop beaucoup de preuves en cours. Si dans la Bible, il y a une place qui contredit ces preuves claires en disant qu'il y a deux ou trois dieux, alors soit que la Bible a des contradictions, alors n'est pas crédible, ou les versets qui contredisent les preuves claires dans cette vidéo sont des falsifications. Alors, tous les peuples sur la terre doivent tourner vers Dieu et Dieu seul. Toute louange à Dieu seul pour toujours et pour l'éternité.